Para mga kabayos. Para mga bayot. Mag-uubos Kita na ako. Tabakar. Tapos pa, boy. Sige, doon na kayo sa loob ng Arbay mag-party yan kung wala kayong party. Pasok pag start. Ito si Art, sali niyo si Art Boy yun. Ay, 3, 2, 1, pasok! Pasok, boy. Okay, sali niyo muna yung walang party, boy. Sino mga walang party? Kala sa box. Meron na? Okay, sisigawan ko mga kalaban natin, boy. Okay na? MH, wala akong words, ha? 3, 2, 1, tara, tulak, Arto! Uy! Puking ino nyo. Sinagasaan tayo, boss, ah. Top na kagad ako, boy. Tapakar ulit. Puking ino nga yan. Buenas mo ngayon, bayos ah. Ina mo ah. Skills lang, boy. Hello, DC. Hello. Suluin mo muna, Mick. Easy. Ano mo, nag-uubos pa ako eh. Hello. Ako, pumalag kayo. Hello. Rinig ka. Pigin nyo muna, boy. Pigin nyo muna labas. Pigin nyo muna. Sagdan muna kayo lahat. Sa ano muna, revivean. Sa respawnan. Respawnan muna, boy. Tapos tirahin nyo yung taas. Pigin nyo. Para pumasok. Lipis natin, oh. Pigin nyo. Oh, tapak mid. Manipis yan, boy. Tapak. 3, 2, 1. Terpasok. MH kayo, ah. 8, 7, 6, 5, 4, 3, galaw. 2, 1. Up, 2. Up, 3. Up. Ay, gago ka. Hindi naka-AP. Okay. Palag pa. Nipis natin, boy. Gago. Ang cute natin today. Yung Phoenix, all in, ah. L1 tayo, boy. Pasok L1. Nanano natin yung Phoenix na yan. Pasok L1. Wala sumiso. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Up, 2. Up, 3. Lutang ina, nakapatay yung in-type, gago. Sinigawan yung mukha. Tang ina. Okay, malagan niyo, boy. FPS, boy. Pegi kami FPS. R tayo. Pasok, R, boy. All in yung Phoenix, oh. Last day na kasi. Last day TW, eh. Ayaw malaglag sa runner-up, ah. Pasok, R. Abangan nyo, manggagaling ata ng hagdan, ah. Okay, pasok, R. Arto ata manggaling, boy. Relax. MH na, paribit nga, boy. Tulak tayo, Arto, ha. 3, 2, 1. Tara, go. Walang atras, boss, ha. Palo agad. Ayun na, palo. Palayok. Tulak nyo. Tulak kasi, boss. Unti tapang. Ito na, boss. Dito na kami, oh. Likod. Darap, likod. Laban na lang yan. Reset tayo. Tangina, nadidisi ako, ah. Saan pumasok, Phoenix? Daw ng PL, yata. Mid tayo. Mid. Pasok mid. Wala akong words, eh. Okay, pasok mid. Ilan ba tayo? Nipis natin today's TW lalaro yung iba. Game na. Mag-words muna ako. Words ka na lang. Ito na. Hello tayo. Andiyan na? Naka-words ka na? I-ano ka na sa Discord. Wait lang, boy. 3, 2, 1. Tara, go na MP, oh. Hoy, tulak. Tang inang Phoenix to, nung pepet pa rin, oh. Kapal nila, oh. Tapak tayo, R. Tapakar. Pasok, R. Bilangan niyo sarili niyo, ba, ya? Kalate. Gapang kalate, boy. Gapang kalate, dali. Kalate lang, ha. Sige nga, Arto nga, boy. Arto, dali. Arto, tulak. Ay, yung haba na naman. Tulak. Reset tayo.
L. Pasok L. Pasok L patay. Okay na ba yun, Boss Deep? O pareso na lang ako? Wait nga. Wait. Di ko wait eh. Wait. Okay na yan, kita naman. Pasok L pasok L boy, pasok L. Pasok L. Putang ina mo, mapipigay ako. Palagan nyo pag dumating ha. Okay na, MH. 3 to Hunter go. R1 na yun boy. R1 yan. R1 na. Mid. Akit na. Huwag na kayo magturuan. Hindi nyo pinapansin si Basura nyo boy oh. Puking ino mo, sigawan kita. Oh, baba. Lower mid. Dali. Buyan natin Phoenix. Lower mid muna boy. O, 3 to Hunter par. Par. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Up, 2. Up. Oy, palagan nyo, boss. Palagan nyo, ubusin nyo box, boss. Sa labas. Puta, hagdan. MP. Laban na lang. Tapakil tayo pag namatay. Nakabawi-bawi tayo doon ha. Unti lang natira. Tapakil. Umatalon yung words ko. Gagong hirap. O, 3 to pasok. Pasok. Dala yung words, boy. Give ups. Okay na, MH. Paribit nga ako, boy. 3. MH, party ko. 2, 1, tarbaba, boy. Lower lang ha, lower lang muna. Lower lang. Point. Lower. Laser, 3, 2, 1, tara laser. Laser, boy. Laser. Macro. R2. Dali, baka mag-clash ng R1. Ayun, napita na si Ting. Kalikot. Tara, 3, 2, 1. Tara, go na. Ayun na, nag-clash na yan. Tagal, wait. Wait lang, boy. Oh, ayan na, go na. Laser. Alam, mid. Mid, bossing. Sinigawan na, oh. Bagam. Utang ina, sigawan kita dyan, boss. Ito, oh. Ayun, oh. Ino mo. Sige, palagan niyo, boss. Tangay na, pininger yung tono. Pati yung tono, pininger. Pasok mid, patay, boss. Pasok mid. Pareso nga, boy. Pasok, mid. Wala ba, reso? Yun. Pasok mid po. Pasok ka. Ito na tayo. MH. Eh, nagdaan. Kalma lang. Huwag masyado sa taas ba, Manipis tayo, akitin tayo niyan. Eh, nagaw na, sa lubong na, bossing! Sa lubong, ayun lang. O, reset tayo, bossing. L. Pasok L patay. Pasok L na. Pasok na. Pasok L, dali. I-unli ng MP, oh. Sali tayo dun. Pasok L po. Unli nyo ba, MP? MH, L2. 3, 2, 1, L2. Oy! Kamusta na kayo? Kailan ba kayo mag-uusap? L2 boss, box, loob. Pesto kayo, itutulak yan eh. Manipis kayo eh. Kailan kayo mag-uusap yung shaman ko? Ang ina kasi yung... Oh, ayan na. 3, 2, 1. 1, up. Tulak na. Labasin nyo na, boss. Huwag kayo magpakulong. Lulubugan kayo ng power type. Itulak nyo. O, reset. Okay, ina. Tapakil, boy. Tapakil. 3, 2, 1. Tarpasok. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tulak nyo na L2, boy. Tulak nyo na. Pwede na yung iba dyan, ha. Sige, tulak. Ano mo, ayaw ko magat ng pats ko. Ba't ganun? O, laser. Baba. Laser, boy. Laser muna po. Tangina, uminto na yung words, eh. Tanggalin mo na nga yan, Anino. Ang sakit sa mata. Minto, gago. Wait lang, ha.
Laser lang tayo, boy. Tagal ah. Saan sila magsasapakan? Ayun na, sa atin na. Ayun na, harap. Ay, nagsiatras, gago. Putang inang yan. Yung data ko yata dito. Ano? Aray sa tayo, boy. Dito na lang Putang ina, ako. nagsiatras yung iba, gago. Yung sinabing ayan na. Tar tayo, boss. Pasokar. Pasokar. MH, 3, 2, 1. Tarbaba, boss. Nasa laser yan. Oh, laser, laser. Diyan ba kayo? Yung Phoenix ah. Ayun na yung Phoenix. L2 tayo, boss. L2 tayo. Hayaan natin yung ayaw makinig. Wala akong magagawa dyan. May sarili silang mundo. 3, 2, 1. Targo, L1. Dali, magka-clash na yan, boy. Reported pa tayo. Tulak na. Okay, inang. Ipalag niya ba? Palag niya pa. Ang dami pa niyan. Madami pa yan. O, reset. Tapak. L. Wag. Mid. Tapak mid, boy. Mid. Pasok. Pasok mid. Dili, papasok na nila yan yung MP. Papasok na L1 niya yung MP. MH. 3, 2, 1. Tara, laser. Wala MH na naman. Ano ba naman tong dalawa kong kasyaman? Oh, yun na. L2 na, boy. L2 na, dali. L2. Kalma muna. Sundutan lang, boy. Hintayin natin may MP tumulak. Hintay lang. 3, 2, 1. Targo, akit na. Okay, ina mo, slow. Parisa tayo. Akit ng shaman. R1, boy, pasok. Pasok, R. Sabay na naman sila sa video. Ang galing. Wala, nananadya na yan si Che. MH na, boy. 3, 2, 1. Tara, baba. Laser, boy. L2. Wag. Pwesto lang. Macro, boy. Tutulak yan. Dito, 3. Wait lang. Hintayin natin magka-clash mid dyan. Tangin na si Bray. Silip eh. Porket matigas yung mga likod eh. Ka-clash yung boy. Hintay lang tayo. Nipis natin eh. Tingnan nyo. Mag-clash kayo. Nakatingin ako sa likod, boy. Oops. May nag-loading ah. Saan kaya yan? MH nga, boy. Arto tayo. Ayun na. Nagsusundo. Gana. Arata to. Mid. Mid, boy. Sinigawan na, bang. Patay yung isa. Okay. Inakitin nyo kasi, boss. Nasa akit. Taas na kami, oh. Bang. Sinigawan. Tangina, finger. Sige, linis, boss. Kaya ba? O, baba lahat ng buhay, boy. Hintayin natin mag-away. Pesto kayo. Hintayin natin mag-away. 3, 2, 1. Tara, go. Nagaway. Awatin. Tangina, sinigawan. Patay na naman ang isa. Sinigawan. Ikaw. Si Obi, boy. Ina mo. Okay, boy. Palagan niya. Nag-unli sila. Yung Archer o si Berto, boy, oh. Labas na. R. Pasok, R, boss. Lucas. Pasok, R, boy. Pasok, R. Pasok, R, ha. Pasok, R. Kalma, boy. Pasok, R, pa. Okay na ba? Wait lang. Mag-aaway ulit yan. Ayan na, laser. Oh, abang. Oh, tara, 3, 2, 1, tara, R2. Wag. Balik. Ayun na. Lower mid. Tang ina, sinigawan. Ayun, oh. Poking ina, sinigawan. Sige, palag niya, boy. Hanggang mid entrance, boss. Malinis.
Oh, balik. Baba ulit, boss. Baba, lower mid muna, boss. Papasok MP. Par tayo. 3 to atar par. Pasok ar, patay. Pasok ar. Phoenix yan na. Papasok ar. Ready. Bilangan nyo pag pumasok, boy. Bilangan nyo ba sa matuto kayo magbilang? Palagan nyo na lang, boy. Pag andyan sa ar. Pwede na ata. MP pa, ayun na, baga-daga-daga-dag. MP, oh. Okay na? Oras na tayo, boy. Mid po. Mid po. Pasok mid. Pasok mid, boss. Tangin, hindi tayo makabuelo, ah. Sige, pasok mid, boss. Okay na? Pa-image nga, boy. Wait lang, ha. Bababa pa resume, boy. Hintayin lang natin. Gumalaw. Wait lang. Nimrod lang yun. Ayun na, bababa na Phoenix. Ayaw. Nagpa-L to pa. Ayun na, ready, ha. Ayun na, ready. Sundutan lang, boy. Mag-aaway sa laser. Putang inang kapal mo, boss. Baka gusto mo tumulak. Ayun na, tulak na. L1. L1. Boom. Ayun na, L1 pa, boy. L1 pa. Yun o. Palag ba? Wala na? Yun lang. O, reset tayo. Mid ulit, boy. Wag. L. Pasok L. L po. Pasok L. Bilangan niyo baka makita yung Phoenix dyan, boy. Putang ino, MP. Okay, palagad natin, ha. Bilangan nyo, ha. MH ka, boy. Halfway. Hap. Kalate. Sumunod na, boy. Pwede na, boss. Sumunod na. Putang ina, magaling L. Reset tayo, boss. Mid tayo, boss. Pasok mid. Pasok po, mid. Pasok na mid, ha. Pasok na, ha. Dali, magka-clash sila mid. L. Yun ang Phoenix yun. Ang kapal-kapal. Tagalinis pa rin. 3 to atargo na L1, boy. Away-away na L1, oh. Dali. Mautang, ina mo, patay. May anti-pots pala yun. Linis pa, boy. Tang ina, sinigawan. Gaya palag pa, boy. Kalate nga, boss. Kalate nga sa tira. Meron ba? Kalate. Pasok L patay, kalate. Puta, bumukod na yung Phoenix. MH na, boy. Dali. Ready, ha? Ready, abang, boy. Sa lubong. 3, 2, 1. 2-1 pa lang, boss. Ayun na, guna. Tara na, walang MH yung iba, boy, oh. Walang MH yung iba, boss. Ubus pa, boss. Reset na. Ayun na, Phoenix. Mid tayo, boss. Pasok na. Pasok na kayo, mid. Davide. Ayan, liyan ng MP. Kali tayo dun. Okay, compress. MH. 3 to antra lower L. Wala na naman MH. Lower lang, boy. Hintayin nyo mag-away. Baka kayo babayin yan, boy, ha. Macro tayo, boss. 3 to antargo laser. Ayun, oh. Uy, nabigulat na naman. Kumana naman yung mga gulat. Reset tayo, boss. R tayo, ha? R. Pasok, R. Okay, pasok. MH muna. Ready, tayo akitin nata, ha? Ready. Wait lang. Lower R. Wait, wag. Sa lower mid, eh. Tagal, ha?
Pa L2 pa yung Phoenix. Poking ina naman nun. O, 3 to talaga no. Wala pa. Ayun na, guna. L2 ata nagsuntukan boy. Kasama ni Nimrod eh. Oh? Yan to nga. Basta kasama ni Nimrod, matik yan. Doon yan sa second stage eh. Pinasok na boss oh. Gawang kita. Sinigawan. Okay. L2 lang. Compress kayo boss. Compress lahat ng boy. GMH. O, 3 to tara R2. R2 boy, R2. R2 dali, pumasok pa yung Phoenix doon eh. R2. Wait lang relax lang R2 Linisi, putang ano yan? Putang inang yan, Wait lang boy, wait lang. Wala pa. Nasa R1 yung Phoenix. O, guna. Ayun na putang ina mo. Sinigawan ko na boy. Putang ina, sinigawan. Hagdan po, yung mga tulindoy. Putang ina. O, pasok araw ang patay boss. Pareso. Sino may talisman? Yun, may talisman yun O, MH. Laser tayo boss. 3, 2, tara go laser. Tas R2, L2. Laser L2 Laser tas L2. Dali. L2 po. Naabot ng Delobio. Ready baka tumulak MP Phoenix Galing araw L1. Dali boy, compress nyo na dito. O, MH na. 3, 2, 1. Tara baba boy. Magka-clash yan lower mid. Lower mid siguro yan. Diba? Parehas bumaba eh. Go na! Sali na! Walang bayad. Nasa laser. Nakapesto. Tangina sinigawan Ino mo. Chipinger. Okay, ina mo. Tangina pininger. Laser po. 3 to 1. Tara R2. R2 boss. R2, dito tayo gawa ng pattern sa Phoenix. Tagal to gumalaw eh. R2 lang puta, mag-aaway sila dyan boy. Kalma, macro port. 3 to 1. Tara go na. Wait. Ayun na. Tulak na boy. Tulak na! Tang-inang yan. Sumilip kasi yung isa dun eh. Okay, laban niya na lang boy. Ang sarap-sarap ng tagalinis natin boy. May boy dungaw kasi eh. Reset tayo boss. L1, pasok. L1 po. Ready bilangan nyo. Baka pumasok yung penes dyan yung penes. GMH po. Wait lang boss. 3. Wait lang, Nimrod yun. Tara, baba tayo. Nasa L2 yun. 3 to, tara go. Laser tayo boss. Ayan cut nyo na. Laser muna. Boss. 3 to, tara hagdan. Ayan na, clashing na. Go na, tulak na mid entrance. Sisigawan ko na yung kaliwa Tangina mo, sinigawan. Laban. Wala na. Tapak tayo mid. Mag-aanli sila boy. Tapak mid pa tayo. Tapak lang lumabas Phoenix boy. Labas na. Hindi lalabang Phoenix. Takot sa unli yan. L. Pasok na L. Pasok na L. Yun. Tsaka lumaban. Pupal. MH boy. In 3, 2, 1. Habol na to boy. Habol na doon. Dali. Kakapasok lang na iba doon. Linisin nyo na. Ayun lang. Kayo pa ubusin yan, boss. Tayo pa inubos. Reset tayo, boss. Reset na. Labas nyo na yun, boss. R tayo. Pasok R. Nagmadali yung Phoenix. Walang kalaban. Gago. Pasok R. Manly yung MP. GMH boy. 3, 2, 1. Habol na boy. Nag-unli yung MP. Okay, linis hagdan mo kaliwa po. Tangino mo ina-uppercut. Shoryu Repa. Sigawan.
Okay, tara baba, boss. Lower mid. Lower mid. Oh, R2. 3-2 atrag, oh. Laser R2, boss. Laser R2. Ito, sigawan ko. Okay, R2, boss. R2. R2, akit R2. Dali. R2 lang, huwag nyo dungawin, boss. Nandiyan yung Phoenix sa baba. Mag-clash man yan, lower mid lang. Ayun lang, sinilip ni Ali. Okay na, Okay na, gana. Lower mid yan, boy. Lower mid. Tulak na, boss. Sigaw, Shoryu Repa. Tangina, patay si Berto. Shoryu Repa. Likod po, may archer, Aray ko. Lower mid lang, boss. Lower mid. Compress kayo, lower mid. MH kayo. L2, laser L2. Laser L2, boss. Laser, tas L2. Wala ako dyan, Sige, sabihin ko lang pagla, bumaba na parehas. L2 lang kayo muna, wait lang. MH L2 boy. Wait lang, Baka dyan tumuli yung Phoenix, boy, Wait lang. Sasalubong ulit sila sa mid. Wala pa, boy. Hindi na tumutuloy. Ayun na, lumaban dyan na. Napalaban na sa inyo. Pasunod pa lang yung Phoenix. MP, L1 pa lang. Tapak tayo L. Abot tayo doon, boy. Dali. Lahat ng patay, tapak L. Abot tayo doon. L2 kayo nagsuntukan? Oo. Tara, tapak. Flashing pa lang yun. 3, 2, 1. Tara, pasok. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Linisin nyo muna yung pula, boy. 3, 2, 1, tara L2. Tulak L2 na, boy. Uy! L2 na! Isa na lang yan. Dinuwil pa. Piste naman talaga member dito. Palagay niya, boss. Shoryu Repa na yan, sinigawan pa. Laban pa. Reset tayo, boss. Wawa sa iba. Nagpapatulak na L2. Nakikipag-dual pa sa L1. Mid tayo, boss. Mid. Pasok mid. Flashing L1 yan, boss. MH na kayo. Sa mga ata, pwede na mauna. Go na. Gina, habol na dun. L1 yan. Sundutan lang ata. Wala. Sundutan lang nga. Tara, laser tayo, boss. 3, 2, 1, tara, go laser. Tayo tutulak ng Phoenix dyan, Lower L2 na yan. Bababa na yan. Wala. Macro. Lower L2. Wag. Macro. Kabila. Low flat R tayo. Low flat R. Dali. Dito lang. Ayan na. 3, 2, tulak na. Maba yan. Ito, pinauna pa rin. Okay. Pesto. Hagdan. Lower R. Tutok. 1 up. Chop sa yung boss, Putang ina, choke point yan, Ayun lang. Pinalusot pa yung brawler na dalawa. Gere sa tayo, boss. L. Pasok L pa tayo, boss. Ay, wag. Mid lang. Tutulak, abol pa yung doon. Phoenix. Dali, pasok po, boss. Pasok po. MH na. 3, 2, 1. Baka magpa-laser, 3, 2, 1. Targo laser. Ayun na, R2 yan. Magka-clash ng R2. R2 nga yan, boy. Okay, R1. Go na, R2. R1 yung clashing. Go na. Clean up na lang yan. Clean up na lang yan, boss, Togs. Hadouken. Ang ina, piningger. Baba tayo, boss. Lower mid. Dali, palagan natin Phoenix. 8, 7, 6, 5. Akyat. 4, 3. Phoenix muna. Baba. Abangan natin mag-clashing. MH kayo, uy. Ayan na. 3, 2, 1. Tara, akit na. Nagawin na. Ilinis na. Shoryu Repa. Okay, ina mo. Ito, yung mga nasa hagdan, boss, Ang ina, binomba. Yung mga archer, boss, tinagusan nyo. Okay, palag pa. Lower mid, boss. Lower mid. Wala ba? Lower mid. Paar nga, boss. Paar. Pasok ar patay, boss.
Dali, hagdan na abang yung mga nabuhay ah. Compress po. R. Sino yan? Ready. Ayun na, mag-away na yan. Bumaba na yung Phoenix. Up, tayo tutulak. Abang! 1, up! 2, up! Palag lang! Laban nyo lang! Laban nyo, babayin nyo nga. Kaya ba? Hindi na? Tinagusan na kayo? Sige, reset. L po. Pasok L. Pasok L, boss. Pasok L. Puking ina mo, sinasabayan tayo ng boy. Pasok L ah. Pasok L. Dali, papasok MP. Pag pumasok, image na boss. L2 tayo. 3, 2, 1, go L2. Dali. Baka matumawid ng N yun, yung Phoenix. L2 lang. L2 lang, boss. Ayun na, hagdan. Low plat yung iba, boy. Ayan na. Babayin nyo na, boy. Babayin nyo. Tutulak yung chaos. Babayin nyo muna. Baba lang, ha. Baba lang. Tiyanin lang. Ayun, oh. Yung mga tumagos muna. Ayan, bababa pa chaos. Chaos, sarap. Galing L2. Uy, ang dami pa niyan, boy. Ang sarap pa niyan. Reset tayo. Ang nakabawas pa. Baka sumail yan, boy. R tayo, boss. Pasok R. Habal yung Phoenix kaya nag-mid. Pwede magkakalash sila sa L1. Pasok R, ah. Image na, boss. Wait lang, ah. Wait lang. Mabagal gumalaw yung Phoenix, eh. 3, 2, 1. Tara, lower R. Lower lang, ah. Lower R lang, boy. 3, 2, 1. Tara, go cut. Cut nyo na, boy. Cut nyo na. Ang ina, sinundot na eh. Wala na ako magagawa niyan. Papatawirin nga natin ng laser kasi makikita ng MP yun eh. Nakate. L1 tayo, boss. Pasok L. L, boss. Kaya nga natin mag-away, di kayo mapakali. Tara, ayaw nyo nung linis eh. Tara, tayo babangga. Go. Baba tayo, boss. Ayaw nyo ng tagalinis eh, di babangga ako. Madali ako. Pasok-usap. Akyat. Akyatin nyo. Akyat. Ayaw nyo ng tagalinis eh. Ayan. Hindi kayo makaantay ng command. Diba? Ang saya. Imbis naglilinis tayo eh, hindi kayo makapagantay eh. Tapakar tayo, boss. 3, 2, 1, pasok. Bilangan nyo sarili nyo. Wala kayong taga-bilang. Pwede na ata, ah. Okay, laban. Laban. Hagdan. Puta, nagpa-arto pa tayong bobong Phoenix, oh. Brutes, oh. Brutes. Boom. Pasok, boss. Pasok, Peso di Mayo. Kailangan nyo. Sige, pag naubos tayo, tsaka tayo reset. Ganun lang ang buhay. Boom. Ba't ang sinigawan? Phoenix galing. Galing pa ng Arto. Ang kapal-kapal naggaling pa ng Arto, bobo. L1, boss. L1, boy. Takot maubos sa choke point. Pasok L. Pasok L, boss. Bali malayo, takbo git. Ang inang yan. Pasok L, boss. Patayin nyo muna yun, boy, ah. Nakagpipiyo yung mga yan. Tara, lower R. Lower lang, ha. Bumababa yung MP. Balik, boy. Tutulak tayo niyan. Balik. L2 tayo. Dito tayo sa Phoenix. Andito na yan. Go na. L2. Dali. Patay, mababaga. Okay, nasa R2 yan, boy. Baba tayo. Baba. R2 tayo, boy. R2. Tingin kayo dyan, ha. Balik. Tara, L1 yan, boy. Nag-clash ng L1.
L1 yan, lower L. Ayun oh. Lower mid pala oh. Mas malapit oh. Linis na lang boss oh. Bang. Bang. Linis na lang boss. Si boss Ricky oh. Ricky Dabaw. Gaya, akitin nyo kasi ang boss. Nakipag-ito ay kayo dyan sa hagdan. Pinapa-cooldown nyo lang skill eh. Akitin nyo. Linisin nyo. Pinapa-cooldown nyo yung skill ng kalaban nyo. Ito, si rambutan boy, oh, kanina pa ito. Oh, baba, lower mid boy. Lower mid. Pasok mid pa tayo boss. Wag. Balik. Mid entrance. Pasok mid. Mag-L1 magsusuntukan sa L1 eh. Dali, press. Dali magsusuntukan sa L1 yan. Image kayo. Oh, 3, 2, 1. Tara, lower L. Lower lang muna. Lower lang. Lower lang boy, relax. Oh, 3, 2, tara, gana. Nasa pakinan. Linisin nyo muna ito na iwan. Oh, 3, 2, tara, go, L2. L2 boss. L2, lilinis na lang oh. Bilis lang sa galaw. Paano tayo makakarami niyan? Galaw. Bang, puking ina, patay si Gailda, sinigawan. L2 lang bossing. L2, palinis lang muna. L2 po. L2 muna. L2 po. 3, 2, 1, tara R2 po. Ito ay mga pauta. PU Gaming. Puking ina mo. Mga bagong dating oh. R2 lang boss. Tangina, gumapang yung karakter ko eh. Pa-image nga ako boss. Wait lang boss ah. Wait lang. 3, 2, 1, tara baba boss. Ayun na, petan nyo na. Uli kaya balbon. Hagdan! Ay puta, binaba. Abangan mo lang sana, boss. Inang yan, binaba. Nakam sa puwet. Ang ina mo, sigurong puwet, boss. Hilig mo kumain ng tayo. Puking ina mo. Tapakar, boss. Binaba eh. Ito, pasok. Makakatumbong. Image, boss. May tumbong ka siguro. Okay, palag boss. Bilangan yung sarili nyo. Tinatamad ako magbilang eh. Okay, palag boss. Imbis ubos pagbalik eh. Binaba eh. Okay, palag pa. Palag pa boss. Palag. Bus na. Bus na tayo. L1 tayo boss. Pasok L1. Putang ina eh. Nino, ano na nangyari dyan sa words mo? Pasok L1 boss. Okay na? MH boss, nagsusuntukan na. 3, 2, go, R1. Habol na dun. Habol na, nag-aandihan pa rin sila boy. Patigasan sila ng muka. No, puking ino, mga walang MH oh, nagsusuntukan oh. Pagam. Sinigawan ko na oh. Okay, palag. Kaya ba ubusin? Kaya ba? Okay, ubusin nyo. Walang image yung iba dyan. Walang buff yung iba dyan boy. Sa gitna oh. Nagbabalik-balik lang si Ricky boy oh. Ricky Dabaw. Si Ricky Dabaw boy ito. Yan. Putang ino, patay si Ricky Dabaw. Sa bilog ba? Sa gitna boss. Sa gitna. Okay, reset na tayo pag namatay. Sige, palag pa boy. Mid tayo, boss. Mid. Pasok mid pa tayo, boss. Andiyan na Phoenix sa lower L, lower R. Pasok mid pa tayo, boss. Ako pa ayaw, boy. Pasok. Only ba pa yung MP? MH nga, boy? Hindi, lumipat na yung MP. Ay, 3, 2, go na. R1 na. Putang ina mo, only yung... Siguro, lagi sa mang inasal tong animal na to. Sagad nyo hanggang R2 boss oh. May mga chocolates dito oh. Pagkain oh, R2 oh. Ayaw nyo. Ayun oh, putang na, naguna na yung mga gutom. Tangin na. R2 kalate boss. Bago pasok yan, hintayin nyo mag-away. R2 kalate, MHK boy. MHK ah. Oh, R2, balik R2 ah. R2 kayo boy, R2 kayo. Pestohan nyo ah. Tumulak ah, mahabayan boy, mahabayan. Pag nasapak nyo yung harap, tulak nyo agad. 3, 2, 1, ayun na. O, tulak. Ayun lang, kayo nasapak. Okay, laban na lang, boy. Ubos pa? Reset na yan, boy. Reset na. Mid tayo.
Habol Phoenix dyan. Mid. Pasok mid. Pasok mid, boss. Oh, MH. R2 ulit yan, boy. R1 galing yung MP. MP Phoenix. 3 to atar go. Go na. R2. Atid nyo sa R2, boy, ha? R2 yan. R2. Ito, linisin nyo muna to R1, boy. Linisin nyo muna R1. Bababa yung Phoenix, ha? 3, 2, 1. Tara, akyat. Sa lubong. Sa kamag-anak. Ayun na, boss. Sisigawan na, oh. Bagang. Tulak nyo kaya. Konting tapang pa, boss. Konting tapang pa. Yun lang. Reset tayo, boss. Mid ulit. Yeah, wala na yan. Tapos na yan. Re-reset na Phoenix dyan. Mid po. Pasok. Pasok. Pasok mid. Ito, mukhang masarap yung Phoenix, eh. MH nga, boy. Bilangan ka to. 3, 2, 1, tara pa L1. Pa L1. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Up, 2, up, 3. Putang ina, yung gitna, boy. Yung... Sa box. Yung inaw nyo. Ayun na, MP. Galing L2. Ubos pa Phoenix, oh. Sarap. Lambot talaga nila, eh. Ay, gago, na-alt-enter. Reset tayo, boss. Loko, na-alt-enter. Loko. Wala ka nag-alt-enter ako, gago. Ang inablaan ko, boy. Hindi nga mid. Pasok nga mid, boy. Putang ina mo, ayoko paglaruin. Sige, pasok mid. Loko din yung alto. Oh, go na, R1 na. L1 ba yun? Saan ba tayo kanina? R1, go na. Putang ina mo. Ayoko pag-enterin, boy. Ubus pa kayo? Yun lang. Nakipagtirapan ni kayo sa hagdan. Ba't kayo nakipagtirapan ni sa hagdan, boss? Lower mid, oh. Pagkain yung lower mid, oh. Ayaw nyo. Boom. Padukin. O, L1 tayo, boss. Wag. Mid. Pasok mid pa tayo, boss. Lubog kayo portal, dali. Akitin yung mga bagong gising. Ayan na, MP. Labas na lang, boy. Putang ina mo. Baka kayo napatay. Pangit. Nakita yung isang umakit, gumagapang, eh. Puta, nagpalubog ako ng portal. Ang bagal ng umakit. Tangina, no? L1, boy. L1. Pasok. Pupal. 8, 7, 6, 5, 4, mapitan mo. Hindi napitan. O, go na. Laser yan, boy. Laser yan. Pinitan, eh. Laser yan. Basta pinitan niya, matik yan. Laser ang clashing yan. Ina mo, ha. Laser, boss. Agad nyo sa laser, boss. Linis pa. Kaya ba linisin? Kaya. Lakas ko na. Lower mid lahat ng buhay. Wait lang, ha. Lower mid muna lahat ng buhay, boss. Oh, R1. Ay, wag. L. Pasok L pa tayo, boss. Ang dami ba natin? Gumagapang kasi ako, eh. Kailan kaya ka magkaka-MH? Nimrod, oh. Nimrod pa, eh. Tangina, nakarami pa yun, oh. Tatawanan kayo niyan. Si Renz Berano. Wait lang, boy. Magka-clash yan. Wait lang, oh, go na. Lower R. Uy, okay, R1. Inakit na ng MP, puking na, nanggigil sa mukha. Ito, puking yun mo. Shoryu repa. Sige, akyat. Hawakan nyo agad yung kaliwa. Si Kurt dyan, oh, sa hagdan lang, hindi nyo tiniro. Libre sa pako. Okay, lower mid ulit, boy. Lahat ng boy, lower mid. Pasok pa MP dyan. Oh, L1 ulit. Pasok L1 pa tayo, boss. L1. Kago, di pala ako nag-revive. L1 pa. Gago, andyan na yung Phoenix, ha. Ay, hindi, natakot. Talagang bayag. MH kayo, ha. MH kayo, boy. Ready. MP, boy. Baka tulak kayo ng MP.
Hagdan manggagaling. Tinulak kayo? Hagdan boy, 1 up. Tinulak kayo? Tinulak? Oo. Sa pa oh, hagdan pa ulit boy. Phoenix po, packet na oh. Wala na, di na kaya sa Phoenix. Hindi na kaya. Reset tayo boy. R tayo. R muna. R. Wag. Mid. Papalaga ng MP sa L eh. Dali, lilinis tayo dun. 5 seconds lang boss. 5, 4, 3, MH na boss. 2, 1. Oh, lower L na. Lower L, dali. 2, 1. Suntukan na sila dun. Wala, tumakbo Phoenix boy. Nagkalati yan. Nagpa L2. Ayun na, hintayin nyo mag-awa. Hintayin nyo, babalik yan. 3, 2, 1, na. Go na. Go na, box mo na boy. Tulak nyo box. Linis mo na box boss. Tapos tutulak tayo L2. 3, 2, 1. Tara, tulak L2. Oh, linis L2, linis. Oh, kalati na. Tama na. Kalate. Baba tayo, lower mid boy. Lower mid po. Dali, pumasok kayo eh. Lower mid. Oh, laser. Sige nga, mid nga boy. Ang dami namatay doon. Mid entrance. Pasok mid pa tayo, boss. Sali natin. Sayang naman oras ng paglalaro nila. O, tangin na yung PU Gaming boy. Tangin na, puro pa type sa Horde oh. Ina, mamatay kayo dyan ha. Ewan ko na lang. Unbeatable na. Ready, magsusuntukan lower L. Lower mid. Magsasalubong oh. Inakit na ng MP boy. Wait, kalma. Nasa L2 yung MP Phoenix. Kalma lang boy. Nagpalit na sitwasyon, gago. Ayun na, ready ha. Magla-laser parehas. Ina mo, mag-laser ka, Phoenix. Takot ang puta. Tutulak tayo ngayon ng MP. Bumalik na Elo, napetan. Wait boy. Wait lang ha, pa-laser tayo ha. 3, 2, 1, tara go, laser. Ay, wag. Puking ina mo. Ayun na, tutulak na boy. Tayo tutulak niyan. Pesta na, laban na. Tong ina mo, triple kill yung sigaw ko, gago. Sinigawan, gago. Ang ina, ginawan dam. Tara sa tayo, boy. Oh, patay pa sila, oh. R tayo, boss. R. Pasok. Bilangan nyo, MP boy. 8, 7, 6, 5, kalate, 4, 3, kalate, 2, 1. Pwede na yan, ha? Pwede na yan, boy. Sundutan, tutulak. Ayun na, wala. Hindi, mali sa box iba eh. Kaya laban nyo na, boy. Hintayin sana natin yung Phoenix, oh. Putang ina mo, sakit. Pares na tayo. Tapak mid muna, tapak lang. Tingnan natin yung matatakam yung MP sa R. Pasok na boy, pasok na mid, dali. Papalag pa sila sa Phoenix. Dali, magsusunto ka ng L2. R2. MH boss. 3, 2, 1, tara go, sunto ka na R1 boy. R1 yan. R2. Baba, lower mid boy. Lower mid po. Lower mid patay. Lower mid. Wait lang. 3 to atra L2. L1. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Up 2. Up 3. Up. Balag pa boss. Tangina mo. Hagdan boss. Bang. Palag pa. Nakakarami po. Reset tayo. Reset mid. Pasok mid patay. Boss. Pasok mid. Bago ka, nakawin pala ako. Ready Phoenix ha? 8, 7, 6, portal side, 5, 4, 3, 2, 1, up, 2, up,
3. Palag pa, boss. Reset. Tapakar muna. Tapakar. Kapal ng MP doon. Saan ka na naman, Jordan DC. Tingin mo. Tapakar, boss. True ito, Hunter, pasok. Image, boss. Arto tayo. 3, 2, Hunter, go, Arto. Arto. Low plat, boss. Low plat. Dali, magsusunto ko na. L2 ata yan. Putang ina mo. Wait lang ah. Oh, go na. L1 ata boy. L1. L1 nga boy. Nakita MP. Choryo repa! Puking ina mo, sinigawan. Ayan! Palinis ba sa box? Ayun nyo ba sa box? Si Risky boy oh. Oh, kalate. Wag. Sige, L1 lang boy. Pasok L1 patay boss. Lilipat na yan. Habulin niya MP. Uy oh, Nimrod oh. Kago. Lower mid. Baka bumaba yung Phoenix. Abangan nyo. Baka bumaba. Magka-clash na mid yan. 3, 2, 1. Wala pa. Hintayin nyo mag-clashing. Wala ba? Nag-R1? Nag-R1 ata. Tignan nyo nga R1 boy. R1. Silip lang ha. Hintayin nyo magsuntukan boy. Ayun na. Akit na. R2? Nag-R2 pa sila? Sige, R2 boy. R2 yan. At ina kasi gumagapang ako eh. R2 lang ha. R2 lang boy. R2 lang. Pipindot ka ba bro? Hindi eh no? Ayaw mo mag-aya kay Bornick eh no? Sige lang. Pindot bro eh. Sige, wala Ay na, Nimrod ah. Ano daw? Sige lang. May CD ka? Wala pa. Huwag na, kung wala ka CD. MH, 3-200 baba tayo boy. Palaser. Silipin natin lower L2. Silip lang ah. Magdidip pa ba yung kay Popal na yun? Ayun na, 3 to try L1 boy. Clashing L1, magka-clash ng L1. Ayun na, puta, ina nyo. Tulak. Okay, ina mo. Umiikot pa pala yung AMP. Lower mid galing yan. Wala na, patay na kami, Benz. R tayo, boys. R. Bus. R. Pasok. Pasok, R. Iwalay na yung Phoenix na yan. Magdadep yan. Wala akong CD Boss kita. Meron ka na? Sige, abangan natin sila mag-away sa taas. MH, boys. 3 to Antra, go. R2. Hindi umakit yung chaos. Oh, L2 boy. Silip lower L2 ah. Ito muna Nimrods. Boss rin Nimrods nga palinis. Lower L2. Pumindot ba? Wala, gago. Wait lang ah. Saan na to? Wait. Wala akong sight eh. Tara high plat boy. Silip. Ayun na, nagsuntukan na ata sa MF. Pindot mo pag ano, wala. O, pindot mo na. Pagkakataon mo na yung bro, ah. Ewan ko na lang. Yun lang. Bumalik. Kaliwat kanan, boss. Kanan tayo, party ka. Walang lulubog masyado dyan sa gita. Dito ako boy. Ako haharang ng papasok. Ako on rise ako, bes. Papaps nga ako dito, che. Huwag niyo daw patay, magre-reso lang. Wala naman yung repeso eh. Sa loob sila? Papasok ba sila? Ayun o, kinombo. Tong ina mo, gutom. Kanino bang tropa yan? Ilagyan na yan, comboy mo. Pasok, yan boy. Comboy mo. Inang gutom yun, oh. Ang ina mo, paalamonin ka siguro. Gutom ka, boss, eh. Ayan, ayaw mo kumombo dyan, boy. Comboy mo. Hey, si Basura Joe,
Tangin na yung makapal boss, o comboy mo! Okay ng ina mo eh. Wala na CD ah. Isa lang yun. Sige, clash na lang tayo. Tangin ang bobo talaga ng mga player doon. Tigareso Mani. R tayo boss, R. Pasok R. Yan na, bobo yung tike, wala akong magagawa. Gutom eh. Nakakita ng buto. Lower mid boy, lower mid. Lower lang ah. Huwag kayo masyado lumapit yan boy. Ayun na, ready. Sundutin nyo pag bumaba. MH kayo. MH, straight to atara laser. Laser boy. Laser ito. Puto, ino mo. Magsusuntukan pa kayo sa taas. Tara, L2, low L tayo boss. Hintayin natin magsuntukan. Low L muna. Uy. Bago wag yung tirahin yung mga FS. Low L boss. Macro, low plat. 3 image tayo dito, low plat boss. Low plat ha, tagal naman nila magsuntukan. Go na. Kakain na dali, harap na yung boss. Ang ina mo, walang MH. Ang tatalino ng mga shaman. Kainin na tayo pala. Ang ina, ang tagal na. MH yung kota. Boss, pasok R, dali. Ang kapal ng Phoenix, oh. Puking ina, pinagsabay, pinaguntog, sabi nun. Pasok boss. Pasok MH boss. Okay na? 3, 2, 1, tara go. Ay na, may naka-dual pa. Sino yung naka-dual na yun? Goldar boy. Wag. R3 lang boss. Pag nakita kasi tayo ng MP, R3 lang. Gana. Linis na lang boss, oh. May CD ka pa? Wala na, no? Okay, bobo kasi nung archer na kumombo, eh. Wala na. Ako, meron pa. Meron ka? Burn natin. Image tayo, boss. Baba tayo, low plat. 3 to atrago, low plat. Ayan natin sila yung mag-dip. Irong nila yun, eh. Low plat tayo, boss. Low plat. Saan kayo manggagaling? Suntukan boy sa R1 ata. Patayin nyo muna ito. Pinapatay yung mga shaman, no? Shoryu Repa. R1. R1 boy. Ay, wala. Puta, chupol yun nandito, eh. L1 sila nagsuntukan. Ready. Wag. Tatakbo yung Phoenix boy. Baba tayo. Macro. Hintayin natin sila magsuntukan sa MF. Ganda nila magsuntukan, boy. Dito, boy. Huwag mo silipin dyan. Dito. L1 na R1 sila, eh. Wait lang natin. Wait lang, silipin ka lang, boss, ha. Moving na yung Phoenix. Wait lang. MP, moving na rin, di ba? Puking ina, sarap na ito, boss. Lilinis na lang. Gapang tayo, ante, boss. Gapang lang, ha. 3 to atrago. High plat. Suntukan sa high plat. High plat, boy. Nag-aaway. Awat. Shoryu Repa. Puking ina mo. Ay, si Basura Jo, boy. Basura Jo. Trade kita, boy. MF, 3 to atrago. Pasok, MF, boy. Uyo. Chinifinger na, boy, oh. Pasok. Pindot mo, Bray. Okay. Pindot mo ilong mo. Pipindot lang pala, eh. Gate. Yung mga Bataan ni Renz. MHK, boy. Baba kayo. Laser, boy. Laser. Ubusin, boy, si Renzo. Putakin na nyo. Ayun na, nasa lubong niyo Phoenix ata. Nice G na, TY. Hindi ako makakakoms boy ng TW. Negative. GG's. GG's tanda. Salamat, Roman tanda. GG's.
Ganda ni Kalbo to kahit nakainom, no? Putang ina mo, kapampangit. Huwag mo na, tol.